nokni samung kisa khlaigrano tabuk hinkhe mairok chabai paiha ang phuaini mairok chabai tabuk hinkhe kisa nokni samung khlaigrano Lokhi puja bo ganai tongha hinkhe ani nokrok sap khlaigrano tabuk kisa. Ani nokni obostha bahai wngwi tongkha hai beng mang se wngsika. Tabuk hinkhe bisna first bisna rok lai rwbaigrano satungo boni pore si ma khlaisinai beng ma bukhlaisinai bukhrai chaya kwdwkma wngwi tongha chwng bo nogo tongjakliya hinkhe ba bukhrai chaya kwdwkma wngwi tongha. Ani khani stand aile kokoi ma se. Hathai aja ma jama. Kokoi ma. Yang tei kokoi. Dula mangsing sibo. Dula mangsing sibo. Boma. Oh, tisai rw di. Tisai rw gra di. Ha? Sida nero nakha. Biyang boro hinlo swngwi tongo. Nero nakha siliya. Ada raina. Raidi. Nok mani nok phunukgra beng mang. Bukhrai baigra tak thung. Hai sing siwa o hangba nok nai khormi hingwi tong hable. Tini nok rok lepena hi tongmani, nok rok lepe maliya. O ama srok phainai hinkhe ba tei chwng phuru call khai saho chwng phai tongo hi hinkhe ba nok lepena hi tongmani lepeliya ta. Teske se sopaini laka gana sasa si Jompui o ta tabuk hinkhe baisrokni nogo hinkhe Jompui ni khe oro ani nogo phailai sinai ta. Borok pura hai line khe maris guri lai sio ama srok ama bai kaki. Swkango hinkhe Khepilwngo thanglaigra hai yong songrok Khepilwngni pore hinkhe Athrabula bo hinkhe Pi ni nok. Hinkhe tabuk hinkhe Jompui o, Jompui o hinkhe bai hajwk thangjak ta. Hinkhe ta last o hinkhe ani oro. Tabuk hinkhe ang ungko ani buphang chwla yang kheto o, yang kheto o musukni bata adar anai hinwi phaijak ta. Hinkhe bono ang kisa naikhlaigra hinwi phaimani. Hinkhe tei ama srok bo phai tongphu teske se sopainai laha hinkhe ama srokno bo ungko naiphaitwi khe phaimani ta. Chini nokni lama rok kisa naibaidi do phunuknai. Buko jabra ranai biyang rai tongwi lango tusno holiya bile. Hinai le oro muilok kaijak bangmani muilok. Dongo kajak mang hinkhe ba kotor kotor wngjak hinkhe ba ta hojagiri hinkhe khokma khamungko. Le yang sing khe phaio ta, yang sing chwng kasai ma phaio ta chini nogo phaina hinkhe. O tin tin kwchakma khe sorgi khijak khe tongya de bo chini nok. Nang tak tora thang phunukgwna do. Nele tini ang ani bwsaini juta swkaui guri tong. Nele hi lama hambai mani. Bua gwnang ha lamani it wakhurui chao. Yang khe chini nok thama lama hata. O lama haya si khe ma thang. Hinkhe le, uyang to hakhe Moharam bazar oro. Chini bazar bai ganda sasi nok. Yang hinkhe Jompu Takarjala thang hata yang si hinkhe. Jabra raui phaila ha dulubo. Jabra rani se nangya ka bo. Ani bwkrajwk se ta kwbangma khe bosta o khe sogwi jabra raui ta phaijak bo sinale bo hai rai tong phaio satung kutung rogo sele jaya te ta. Naidi chini oro soba phaijak, chakla sorok phailaio, yang pis rok, yang kakis rok, ama bai tongo, ule bai sorok. Oi, oi, i lajijago. Tamo kasi kasi mwkhang mangbo. Hingbai sidi, hingbai sidi. Borok bo Moharam bazar o thang phailai le hakko nirok dwngnai hiye. Mung sangya. Hindi, hindi, hindi. Hura si tini nok le pena hi tongma si le peliya ko. Bukhura simi narwk roha. He, yang yo, buini nok si yang. Suja si hindi. Suja hindi. Tabuk hinkhe chwrairokno mai charwi tongo, hinkhe borok mai chabai khe chwng chasinai ta. Hinkhe mo hinkhe ani kaki, tei mo hinkhe ani pi, boni bwsa kwnwi aphi, mo khe sakla, tei mo khe bai bai kwmwi, tei ani bwkrajwk buprang chwla bwsai, tei mo khe pi ni bwsala okra ku, tei yang tongo yang hinkhe ani ama tamo khe. Thanglainai laha tabuk hinkhe chwrasani bagwi ho ho khe kwlanglai laha. Tongthokya ma wngnai laha ko tabuk. Omo khe ani pi chwng kwnwi se solnai bai de. Yang hwnkhe bai bai. Ama sok phai tong. Auto kaisa serep khe thanglai siji. Bike rok bo thanglai laha. Ma kaya kho. Tata kwmwi. Tata bai. Call khai de sok hangkhe. Tata. Bye bye. Tom tom tamo bus ma kakho bo pi. Yang bo thangla ha.